Hámark Hollur félagi. Kjartan, ef ég segi bikarinn er, hvað finnst þér þetta hug? Blári ár, fucking blári ár. Hvernig var að spila leik, hvernig var þáttakandi í þessu? Æðislegt, þetta var bara... Ég náttúrulega minna hluturkinn síðast verið bikarmeistarar en maður bara tekur því sem maður fær og það bara... Þú veist, þetta bara æðislegt, alveg jafn æðislegt. Það ekki alltaf hlutverki inn á vellinum sem skiptir máli, eða kannski líka utanvallar og svona? Já, algjörlega og ég svona einbeitt mér að því að reyna að hjálpa strákunum. Ég alltaf með 3 eða 4 gutta bara núna í 12-manna hóp sem ég þjálfaði frá þau voru 10-11 ára gamlir. Og uppmanglur voru 15 ára. Sjóli, þetta besta lið á landinu, þú veist það. Og hérna, hann eða, ég bara, skilur ég tek þessu bara fagnandi öllu sem ég fæ og ég bara fyrir félagið. Verður fagnað í Garðabæ í kvöld? Já, það verður fagnað í Garðabæ í kvöld, heldur betur. Við það var mikið lagt í þetta og við uppskorum eins og við sáum. Og núna ætlum ég bara að segja allt fólki sem er búin að vera að hringi með út af deildinni, sko. Bara þetta greinilega ástæðan, sko. Við getum hitt á góða leiki. Takk hérlega, Hörður.